Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia, tudo cabo-verdiano. Nu sta li nes live mais uma vez ku intuito de dar mais contributo pa desenvolvimento psicossociocultural cabo-verdiano, porque últimos tempos li nu tive ta odja txeu transformason na níveis decisões tomados na política, ben ben di un ileison interna, un ileison interna, un ileison autártica, na undi ki PICV tive 15, ganha 15 kambra, e tanbe nu tene un prizidensial ki sa ta ben ten dentru di PICV, ki é un ileison interna, ki dja surji más kandidatus, e tanbe nu tene un lejislativa ki sta na porta ta ben surji na 2026, e dispôs logu a sigir nu ten más un prizidensial ki sa ta ben. Ma nes mumentu li nu ta ben nu ta ben sentraliza i foka na es kanpanha Movimentu Francisco Carvalho porque nos nu ta kridita, ami N ta kridita i tanbe N ten informason ki Manuel, Doutor Manuel Alves ki sta li ta kridita ki Francisco é un di kel omen ideal pa lidera PAICV nes mumentu li i tudu nhos ki sa ta sisti es live li nhos konpartilha o másimu pusível i tanbe nhos faze pergunta nhos faze pergunta porque N ta pode pasa pa N ta lé tudu pergunta i i i Doutor Manuel Alves ta pode responde nhos pergunta nhos faze pergunta diretamenti a el ami simplesmente ta faze es pergunta porque N kre pa nhos nhos faze parti des movimentu, non pa fika un koiza paradu, sentralizadu so na nos na live, ma nu kre odja nhos ta partisipa, ta konpartilha, nhos poi nomi di algen, nhos tag nomi di algen, nhos manda pa familia, pa amigus, pa militantis di PAICV, pa ten konsiensia di votu ki es ten di da, purki PAICV ten ten so a ganhar ku Francisco Carvalho. pa presidência di PAICV. E nton, N ta dexa i i Doutor Emanuel Alves faze se apresentason. Ma apresentason dja sabe kuzê. U pode faze apresentason, ma ten algen novu tanbe ki kre oia live, u pode fala. Xinti avontadi, Manuel. Boa tarde, Alex, e boa tarde também para tudo que as pessoas na diversos lugares, quer na América, quer na Cabo Verde e, e noutras partes do mundo, que têm hábito de seguir live, portanto, na, na Voz do Povo, que, que, que é canal é criado para bom, onde é que tem estado a exercer um papel de cidadão ativo, eh, na, sempre que o convidam, que é para não fala sobre temas que se relacionaram com política e não só. Portanto, é, é dessa forma que então começa a falar. Minha Manuel Alves, cima já falar e pessoas também já consciente quem é que acostumou já nós live, live já sabemos que é Manuel Alves. Manuel Alves, que foi um funcionário da Estado de Cabo Verde, que aposenta há 5 anos e desde que aposenta, bem, bem para Estados Unidos com a família, onde é que está ali no estado de Geórgia. E, na Cabo Verde, exerce 39 anos de serviço efetivo e completo na polícia, onde é que me foi um oficial superior e exerce vários cargos de, de comando, de direção e chefia e também de formação lá na polícia. Hoje nós também fala sobre que tema que Alex já falou, e está disponível para responder perguntas que ele coloca e na linha daquilo que tem sido nossa live, nós também disserta e mostra porquê que me, por exemplo, de forma transparente, de forma vertical, então apoia que Francisco Carvalho ser aquele candidato que também disputa eleições legislativas daqui a um ano e poucos meses. Porque tem que foi um ano e poucos meses. É um ano e cerca de 4 ou 3 meses. Portanto, é curto, é tempo de que se aproxima, então tem tudo uma dinâmica que não se desenvolve na diáspora, é um movimento que te leva com que em Cabo Verde haja, portanto, melhorias no futuro. E dentro desse contexto de quem também participa. Já está, Alex, que ele quer apresentação simples que podia fazer. Não está só te compartilha live, você está hoje, desculpa. Não está só te compartilha live que para alguém compartilha mais. Gente, nós compartilha o máximo possível. Nós compartilha o máximo possível porque É un trabadju di movimentu síviku na undi ki nos tudu ki sta li nu ten valor. Objetivu di es disentralizason di redi di kumunikason sosial é un manera di tudu algen ki ten tilifoni, ki tene konputador, na undi ker ki bu for, poi kel-li na bu kabésa, abo é inpurtanti nes movimentu Francisco Carvalho pa prizidénsia di paicv y tanben pa primeru-ministru, maioria kualifikada. Mi, kel-li ki é sonhu ki nos nu sa ta sunha, kualifikada. Ok. Oh, Emanuel, Dotor Manuel Alves. Modi ki bu sa ta odja es dia-dia di pré-kanpanha di prizidénsia a lideransa di paicv? N ten stadu ta kunpanha tudu es dinámika através di redi susial i tanbê através di kumunikason susial na Kabu Verdi purki N ta prokura sta sénpri informadu sobri tudu kuza ki ta diz respeito, portanto, a nosso país, porque é, é difícil de, de nunca estar presente, mesmo distante, através de informações que nta ba ta lê, que nta ba ta odja, e hoje em dia, vantagem é porque através de redes sociais você tem informações de todo tipo, e de, de todo lugar e de tudo alguém. Então é dentro dessa dinâmica ali que me tem enquadra. Por isso que está bem informado. Dipôs N ten txeu amigus la na Kabu Verdi ki nu ta fala ku frikuénsia, ker amigus ki nu faze un perkursu djuntu na karera i ker otus amigus purke N ten es abilidadi di sta en kontaktu sénpri ku ku pesoas amigas. Nton tudu kel-li ta djuda-m sta informadu. Pur isu ki mi N ta enkara ku normalidadi es dinâmika susial ki sta la, ki ta relasiona ku eleição, portanto, num futuro líder de, de, dentro de PAICV, e nós sabemos nosso sistema eleitoral desde de, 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 de proclamação de, de Estado de Direito Democrático, Constituição de 92, então tem um sistema multipartidário que está e bem vinculado na nossa Constituição e tem que no vai já logo no preâmbulo de Constituição, no toda, portanto, nesse primeiro parágrafo, e no todo destaque para a independência nacional, depois teve todo um período de, de partido único, que foi de 15 anos, mas que é estranho, porque tudo que esses países que conquistam a independência, tem que bem de tudo historial, tem contra um período de, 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 de partido único, que depois, com mudanças eh, no processo histórico que lá acontece, então que esse país acaba também aplica multipartidarismo, acontece na Cabo Verde, e que está plasmado, portanto, logo no preâmbulo de, de Constituição. Então, é dentro daquela dinâmica lá, que na fevereiro de, portanto, na, digo, na 90, dado a abertura política, e já na setembro houve revisão de Constituição e que tá, determinava a queda de artigo 4 de Constituição, e, e naquela dinâmica, e, então, que vem surgir, e, enfim, e, portanto, oportunidade de eleições livres, multipartidárias, e que acaba por acontecer 13 de janeiro, que esse ano ali foi comemorar 34 anos de, de direito e liberdade. Então é dentro dessa dinâmica. É por isso que partidos hoje, na Cabo Verde, se essa dinâmica, se esse funcionamento tem que ser emparelhado com a Constituição da República, porque é um direito que fundamental que cidadãos têm e participa na vida política de forma organizada na partidos, porque é partidos que tá participam na eleição. E, portanto, é uma forma organizada de cidadãos participa de forma ativa eh, na, na, na atividade política, portanto, através de partidos. Isso que quer dizer que você tem que ser militante deste ou daquele partido, mas bom, como cidadão, é, bom, é eleitor, mesmo que você é militante, vida de tudo que esses partidos e tem a ver com o como um cidadão que te observa e dentro dessa lógica, porque ninguém, ninguém é militante de nenhum partido, não é? Então, é como cidadão, e exercendo, portanto, o direito de cidadania que está, que está na Constituição da República, portanto, está lá no artigo 57 da Constituição, Bu ta txala direitu di partisipason na organizasons di puder pulítiku, konkretamenti partidus. Ma na nos kazu e ka kela. Na nos kazu e komu sidadon, nton, e independentimenti di simpatia, purki bu bo pude ta simpatiza ku kel-li o ku kel otu, mas e dentu des konvikson ki mi N ta odja es dinamika li. PSV ku 4 o 5 kandidatus, purki es sta 4 ki e pré-kandidatus ki ta fla ma es e, es ta, es ta pensa apresenta ses kandidatura, portantu tem un organizason, tem, aliás, tem un norma internu di, di, di PICV ki ta leva a com ki ses militanti partisipa na ileison di órgãos di direson di partidu, direson nasional, e não só. Então, e, e, e sima N sta ta flaba, kel regulamentu ten ki sta di akordu ku Konstituison, porque ten un lei, para além di Konstituison, ten un lei di partidus polítikus. De onde é ki bu ta atxa tudu normas? Nton, e ten ki ser tudu legal. Nton, é dentu di kel dinâmika la ki es, komu sidadão, militantis di kel partidu la, es ta ba partisipa na ileje líder di kel partidu. É diferenti, porque pesoas às vezes ka ta ntende, ka ta ntende ou então ta, ka ta da devidu atenson toda essa dinâmika. Hoje nu ten un realidadi totalmenti diferenti a 1990, 91 e, e assim por diante. Porque hoje nu sta num outro era. Hoje nu sta num era de rede social, onde é que mi ku bo, por exemplo, nu sta ali ta fazer as live, ta, ta passa mensagem que naquela altura era impossível. E, quer dizer, hoje, para além de comunicação social formal, tem todo, portanto, esses, esses mecanismos informais que te permitem cidadãos participar. Então, às vezes, pessoas que estão na dinâmica de partido político que todo valor que isto tem. E tem um valor transcendental, porque enquanto que militantes, por exemplo, se também disputa quem é que é ser o líder de seus partido, nós como cidadão eleitor, não temos visão, portanto, para o futuro de Cabo Verde, independentemente de eleições dentro de um partido. E dentro dessa lógica, e mim, Manuel Alves, portanto, um, um cidadão eh, experiente, que já fazer todo um percurso profissional bastante próximo de atividades que é política, daquilo que consta de realidade de meu país, independentemente de mim ser, por exemplo, de Fogo, Abó é de Maio, aquele outro de São Vicente, mas mim pensa Cabo Verde como um todo, independentemente disto, sem nenhum e primor ou então valor a qualquer daqueles outros candidatos, de qualquer desses tem direito de, de candidata, porque é um processo democrático, nós é democrata, sem trazer nenhum valor que esse tem, nem a perspectiva de análise, quem é que está melhores, e, portanto, com melhores condições de competitividade perante aquilo que me defende como cidadão, ah, para o governo do país, na minha perspectiva, é Francisco Carvalho. Você entende? Sempre valor. Pamodi, pamodi ki bu ta difende ki é Francisco Carvalho ki bu ta odja-l como o melhor, ka o melhor, mas bem posicionado em termos de popularidade, em termos de mesmo de influência que tem dentro de esse batalha que txeu também presidente de câmaras e alguns membros de PAICV que é deputado já começa a ta, ta fla que essa te apoia Francisco Carvalho porque Câmara Municipal de Santa Catarina, presidente de Câmara Municipal de Santa Catarina, e Calicas, que é Carlos, Carlos Calicas, que foi também se apoia Francisco. Então continua. Olha, tem que tem uma coisa que a nível de dinâmica de organização é importante entender. Nesse momento ali, estamos num momento de transição geracional. Ou seja, que as lideranças de, de há 50 anos atrás, que Cabo Verde ascendeu a independência, depois com mudança de regime para multipartidarismo, que a liderança já está para trás. Agora sempre tem uma nova liderança que também surge. É dinâmica social e que toda organização e tem aquilo que está falando de inteligência organizacional. Toda organização aprende. Tem uma aprendizagem dentro daquilo que é a teoria de inteligência organizacional, que toda organização te aprende nesse contexto, no tempo. Então, é dentro desse contexto, porque Francisco é o quê? Francisco Si bu, si bu, si bu pensa na mi N konxe Francisco, ma N konvive ku Francisco, ah, ma N sirvi na se bairu, ô ma nu, bu ta, bu, bu ta atxa ma é sin ki, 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 ma é pur kauza disu ki N sta apoia-l? Nau. Nha apoiu a Francisco é un apoiu ku vizon, un vizon di futuru. Purkê? Porque Francisco é un dja el da prova, purtantu, el ten un stóriku di, di vitória. E se vitória ka foi fásil, nau. É ka foi fásil porque por duas vezes el seve ta konfronta ku guvernu sentral, ku tudu mákina públika e des últimu bes li nu kaba pa tra konkluzon di puder. Porque li ten, ten akilu ki bu ta fla puder pesoal. Ô kuandu bu ta odja un algen ku puder pesoal ki ta deriva di se kapasidadi di lideransa, nton el ta kaba pa kria akilu ki bu ta fla autoridadi. Ou seja, Francisco, Francisco sta tudu ku kondisons, el ta reuni tudu rikizitus ki bu ta konsidera básiku pa el ascende a kel lideransa di se partidu ki ta kaba pa katapulta-l pa lideransa di país. Mi N ka militanti, sinplismenti N fla mi é un sidadon. Purkê? El é karismátiku. Porque un líder kompetidor ki pode ser vensedor, el ten ki ser karismátiku. Karisma, kapaz di dezenkadia mobilizason. Ou seja, tem que ser autêntico também. Francisco é autêntico a seus princípios e até confronta o governo com o seu discurso que outros que até gosta, mas é que ele que é discurso correto de confronta, portanto, por exemplo, um governo que fica também para transparência, um governo, portanto, que, te, que é o deixa, deixa andar, o, o resultado é aquilo que temos no país, portanto, de jovens a sair do país. Não, Francisco também direto ao ponto. Ele está a falar aquilo que é necessário fazer de forma rápida, simples e com objetivo. Então, aquele tipo de, de liderança lá. Portanto, ele, ele tem uma visão estratégica, não só para ser partido, mas para tudo Cabo Verde. De ele mostrar na praia. Porque ele é que, é que só, é que, é que Abraão Vicente que Francisco vence, não. Ele, ele vence todo o sistema do MPD. Porque você lembra, uma linguagem sistema MPD. Sistema MPD, e depois, para caso concreto de Santiago Sul, que tem envolver praia, você lembra, mas criado um, um conselho e regional específico dentro daquele contexto de, de eleição. Você está entendendo? Então, ali tem que é toda uma máquina que pôde e depois toda toda a retórica que é utilizada ao longo do tempo, que essa retórica que ataca nenhum dos outros candidatos, nem na Maio, nem na Fogo, nem na Santo Antão, nem nunca. É sempre a bateria na Francisco. Toda a bateria em cima da guerra. Na guerra, você vai, portanto, você vai ataca, não único pensa, mas adversário é, é mais forte e uma bomba tem tudo um potencial de fogo de destruí-lo. O que vai atacar na lado mais fraco. Ou seja, se Ulisses Correia e Silva conseguisse ser intento de que uma praia custe o que custar, nunca, tinha, nunca sabe ali te defende Francisco como líder de coisa. E depois, repara, repara, e depois de toda luta que Francisco trava, e de forma vitoriosa, é que vem parecer tudo que os outros. Você toda. Repara, mim, por exemplo, se, se Dr. Rui Semedo tivesse continuidade, é muito provável que não ficava, enfim, sem esta lita apoia Dr. Francisco, porque certamente que ele mesmo é, é capaz de, de, de nunca sabe, nunca sabia o que é que estava na sua cabeça. Por exemplo, a minha é coerente, me está falando, me está, me está, me está agir para coerência. A minha é um indefectível apoiante de doutora Janira Hoffer Almada, por quê? É que, que, é que é um apoio, digamos, baseado na, na ideologia, não. É porque não reconhece nela qualidades extraordinárias, excepcionais de uma mulher na Cabo Verde que tem tudo para ser, para ser inteligência, para ser sabedoria, para ser capacidade e para ser garra e amor. Mas ele é que é candidato. E dentro de que... Ele, cara, olha assim, né? E aquela coisa ali que fala de Janir Hoffer Amada ali, É un koiza muitu inpurtanti pa dimokrasia na Kabu Verdi. Janira, txeu algen sa ta speraba ki Janira sa konkoreba. Mas Janira mostra un postura di un líder sensata, di un pulítika, di un pulítiku na undi ki ela, en vez de kandidata, kuzê ki e faze? E odja realidadi atual pulítika di Kabu Verdi, na undi ki tudu povu sta volta di Francisco, ki é é ela ki traze Francisco. Isu ta dimostra ki Janira faze un melhor skolha na époka, mas o frutu dja da. Nton, éra inkonvinienti pa ela, na se pontu di vista, di ben ben entraba nes luta pa lideransa di PAICV. Purki Janira mostra ser un PAICV di korpu i alma, di un mulher, di un pulítika ki, di un pulítiku ki ta inporta ku dizenvolvimentu pulítika di Kabu Verdi, non di ben kria konfuzon dentru di un partidu undi ki nu ka tinha nisisidadi di nu staba li nes kanpanha, ma na dimokrasia tudu é pusível. E pode kontinua ku bu rasiosíniu, pamodi só un énfase ki N da pa Janira. Você tá... Obrigado, Alex, pela essa complementaridade, mas só para falar, se Janira, portanto, fosse candidato, obviamente que tinha Manuel Alves de forma muito mais agarrado e te apoiava ele, porque mim é um único cidadão que te acredita uma mudança possível, mas Cabo Verde poder ter, enfim, uma qualidade de vida melhor para todos os seus cidadãos, e quer a nível do sistema de saúde, quer a nível de educação, que, sobretudo quer a nível de segurança, onde é que, portanto, foi minha trajetória de vida. E, enfim, tem um monte de coisas que na Cabo Verde mestre muda. Então, mudança é só com um outro governo, mas um governo liderado por uma pessoa que é fortemente vinculado com a sociedade. E, e, e que está levando em conta a estrutura de nossa sociedade. Porque Cabo Verde é um país que a maioria da população ainda está a viver com grandes dificuldades, tem uma taxa de desemprego elevada, ah? onde é isso, portanto, tem implicação em todas as outras atividades sociais, porque tem pessoas até que têm dificuldade na pôr seus filhos na escola, e muitas vezes é que o mês que te crê, mas é porque é que te pode. E assim, assim por diante. E tem pessoas que te querem ter ser bifana todo dia, e te querem ter ser pernas e, e, enfim, grelhado na mesa ou na mão, e te querem ter ser canja, e te querem ter ser pastel, mas que te pode fazer aquilo para mode. Esse que tem trabalho, esse que tem rendimento. Quanto mais, por exemplo, para ter um bom cuidado de saúde. Então é tudo que ali que o povo pensa na pessoas do tipo de Francisco Carvalho, porque ele botou é um, é um, é um líder que, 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 que vem surgir, que se proatividade é direcionado para a sociedade. Ou seja, ele é um líder proativo. E que se lá, tá, tem que ter como jovem, tem como, como minha comparação. É quem que pode ver liderar o país, comparando ele com Ulisses Correia Silva, que é um primeiro-ministro lento, e, e formou um governo gordo, mas é que todo tempo de diminuir aquele governo. Olha, teve um derrota pesado recentemente, mas ainda se só te pensa o que é que ele pode fazer. Por exemplo, um equipe, na desporto, equipa de rugby tem 25 a mais e, e jogador na campo. A equipa de futebol americano ou mesmo futebol que, não, que é soccer, tá, 11 jogadores na campo. Aqueles 11 jogadores, equipa que tem mais poder, é tá formado por 11 bons jogadores. Então, esse exemplo. Mas já passa um mês e tal, depois de eleições autárquicas, ainda está lá, é lento. Então, nós não devemos ser um líder que te dirige. Bom, olha, tem que ser líder de um partido ki sta vokasionadu pa puder. E na Kabu Verdi, partidu ki sta vokasionadu pa puder é PAICB. É ka UCID, é ka PD, PP, PP. é ka é ka kes otus, PTS. porque ke, kes otus ka ten kapasidadi di mobilizason. Porque kualker partidu pulítiku, sima N flaba bo na kel live anterior, o seu objetivu prinsipal é alkansa puder e izerse kel puder através di Stadu. Nton, bu ten ki ten un líder auténtiku, moda Francisco Carvalho, ten ki N flaba auténtiku, el ta identifika ku prinsípius di partidu ki el ta pertense, mas el ta identifika ku sosiedadi, envolvendo todas as camadas e classes sociais. Bom, é, txeu bes es tenta kuza. Francisco, ele é pa empresário, é pa rabidante, é pa peixeira, é pa pescador, é pa desempregado. Ele, ele portanto, é um líder inclusivo, ele tem que incluir tudo alguém na sociedade. Então é por isso que o Tati, a pessoa que cria e tudo uma retórica negativa à volta dele, mas bom, é que resulta. Você lembra que a história de lixo e não sei quanto. E mira, às vezes ali na América, dá tinha um lugar de fazer foto de lixos de, de toda maneira. Às vezes é lixo que, que jogou de monteado lá naquilo, logo no testa de entrar. Aí lixo sem brincadeira. Que que te compara aquele lixo de Cabo Verde. Aí eu ver que campanha que eles fazem para tentar e, e, enfim, suja nome de Francisco, eu ver tudo que ele perseguição. Então tudo que ele é coisas que, que os militantes de PICV devem focar nele. Pessoal, é, mas Francisco é um, é, é um vacina, se você querer comparar. É um vacina, é ele que te vacina que o sistema que está lá para ter um outro poder. Ok? Se tem um surto de gripe, você tem uma vacina para mudar, que é para combater aquele gripe. Então, lá na Cabo Verde, a nível de política, a nível de situação social que tem lá, na tudo que se, que se, que se desconta lá, o único que olha, que é capaz de confrontar, ele, é ele, Francisco, é que tem medo e confronta Ulisses com verdade. Porque é tapanha tudo que as promessas que Ulisses faz desde 2016 até esta, começando, por exemplo, para a diáspora. Eu vi canto desse que Ulisses anuncia é, voo está de Boston praia direto. Eu falava tema na dezembro, mas tá sabe. Não tem alguns elementos da minha família que comprava passagem é, é, chama de três da minha família que comprava passagem para Baba Cabo Verde na uma altura. Esse trabalho porque quer fazer o voo, esse que reembolsar os seus dinheiro, não é nada. Não, então, que as coisas ali têm que ser dado o combate de forma enérgica. Nunca podem ser complacente com governantes que até e assumem esse compromisso. E Francisco, dando é um homem que te assume compromisso com transparência. Ou seja, se mudar a oportunidade de liderar o governo de Cabo Verde, também tem um governo 360 graus diferente daquele que está lá. Não se está falando, não. Não se está falando porque nunca pode ter medo de mudança. Mudança aconteceu na Cabo Verde sempre. Na 75. Canto a meu favor, quando, a mim que eu papel ainda concordo com você. Quando de forma massiva cabo-verdianos decidem tomar a independência, e foi muito bom, porque bem pareceu oportunidade para, para, para pessoas dar forma em vários países, inclusive mim, pessoa toda. E oportunidade para, para pessoas, portanto, enfim, desenvolve na todo um âmbito de vida, melhor saúde, mas tanto que teve 15 anos que o sistema esgota. Então, o povo unido desencadeia a mudança de regime para multipartidarismo e da mudança na 91, depois de que ele houve tanto coisas que muda. E hoje, é, portanto, dentro desse processo de, é, enfim, de, de, consolidação de democracia, embora a democracia nunca é, é um dado acabado perfeito, mas hoje no Toja é necessário mudança de governo, porque aquele governo que está lá falha na tudo se pauta. Então, PSCV, é aquele que militantes de PSCV, nunca nada que vocês disputam. E es ten ki ta ntende porque é ki nos nu ta faze es tipu de konsiderason, nu ta faze-l na âmbitu dakilu ki é direitu ki Konstituison ta da-nu komu sidadon. Bon, ninhun kes partidu ki ta fitxa nes propi, es ta fika ku gana ba puder. Porque na, na un sistema dimokrátiku, partidus é patrimóniu di sosiedadi, es ten ki ser abertu. Abertu a krítika, abertu a opinion i pa es konsigi, purtantu, kataliza i mobiliza otus pesoas. Nton, i dentu des kontestu li, di modu ki kes ki ten mania di fla, ah, el e ka militanti, e sabe, não senhor. Anos ta pensa para além di un partidu, nu ta pensa, purtantu, pa, pa nos país, pa Kabu Verdi, un Kabu Verdi pa tudu algen. Sim. Ele, un koisa ki N kre fla-u asin ki bu mensiona muito importanti é ki Francisco Carvalho foi úniku presidenti di Kambra na 4 anu konfronta ku guvernu até data di oji. Francisco Carvalho é ka só un presidenti di Kambra, porque Francisco Carvalho luta kontra o sistema ki é kazu di es leba-l pa Tribunal di Konta en plenu se mandatu, 3 anu di mandatu, 3 anu di mandatu na Kambra, me. I na undi ki Covid 19 i tanben gera di Rúsia, es pa konta Francisco trabadja na kes 2 ultimu anu di mandatu. Ma na kel 3 anu di mandatu Francisco konfronta ku Tribunal di Konta ku kel inkéritu ki es ba mete-l djuntu ku Oscar ki era un kanbra di pasadu na undi ki es bai ataka-l tanbe na kes toma tudu kel konputador es ka nen divolve pa tras ki bu ka sabe dadus ki es ta prisizaba pa es trabadjaba i tanbe Francisco Carvalho kortadu orsamentu Francisco Carvalho kortadu kel kel kazu di merkadu di peixe ki era pa serba fetu na na praia na undi ki aprovadu i ku orsamentu i inkéritu e pidi inkéritu a merkadu di koku ki foi proibidu fladu ki ka ten ele ele ka ten mo ki N ta fla-u ka konpetênsia é mo konpetênsia un termu ki es uza la i ke ka pudi é é ka pudi ele ka ten é ka konpetênsia un koisa é mais ou menos isso dja N skese kel termu ki es ta uza sempre Já N ntende kuzê ku sa fla já N sabe sim dja N skese kel termu ki es ta fla i de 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 pidi un inkéritu ki é un obra di kanbra ki é un obra fetu ku orsamentu di Kanbra, pa prizidenti di Kanbra anterior. Nton, kuzê ki ta kontise? Francisco é kel, só pa tirmina pa bo li, Francisco é kel prizidenti di Kanbra ki sta fazeba un trabadju di opozison propriamenti a guvernu di sistema mo ki el sta ta trabadja. Kuzê ki nos nu sa ta odja, kuzê ki nos li nu sa ta odja, é ki Francisco sta más preparadu pa transformason di Kabu Verdi. Francisco bai na undi ki presidenti. Odja, bu ta repara tudu presidentis di Kabu Verdi di Kanbra, di tudu munisipiu, nunhun legitimidadi, legitimidadi, sin, legitimidadi, mos é poi sin, ka ten legitimidadi. Nton, nhos di, nton Francisco é úniku presidenti di Kanbra, so pa bu odja, na fundu du turismu. Bu sabe ki na Fogo, São Filipe dadu 50 pur sentu, Bovista dadu, axu, 34 pur sentu, no, 17 pur sentu. I, i ora ku ben odja na praia, dadu 6 pur sentu. Nton, kuzê ki nu sa ta odja? Francisco foi un di kel, Francisco foi mo un partidu, moda un diputadu na parlamentu, porque Francisco luta pa povu di Praia na undi ki es sai fora di Kabu Verdi, e ba djobe apoiu na undi ki pa guvernu ta ba pidi apoiu fora di Kabu Verdi. pa pode traze rekursus pa Kabu Verdi. Francisco, governu blokia Francisco, kria-l tudu kel prublema, Francisco sai fora. Itália, e faze parseria ku Kanbra na Itália. E faze parseria ku Kanbra na Roterdam, e faze parseria ku Kanbra na Brazil, e faze parseria ku Kanbra na Lisboa, e faze parseria ku Kanbra na Brockton, e faze parseria ku várius Kanbra, e faze un servisu disentralizadu na undi ki, N ta tirmina gosi li, na undi ki kel é trabadju kuazi di guvernu. Ti na saúdi, na Senegal e faze parseria ku Kanbra di Senegal ki ten un ospital pa ivakuason, ku studantis pa ba formason, tudu kes koizas li Francisco faze. Ago, pode kontinua, bu pode kontinua. Francisco só e ka faze kel ki es kria pa el faze, pa es da ku el na txon. É só kel-la ki e ka faze. Bom, Francisco, sima N fla-bu, e ten virtudis ki, sinseramenti, extraordináriu, inkríveis. Sima N flaba, el é proativu. Pamodi tudu akilu ki fazedu kóntra el, é pa el dizanimaba, pa el dizistiba i pa el fikaba, purtantu, na sónbra di bananera ta odja karavana ta pasa. Nau. Kómu el é un pesoa proativu, el sai, el ba djobe el na undi ki éra pusível djobe, el kontorna, purtantu, tudu obstákulu ki kriadu pa difikulta-l na se ason i, ku rezultadus ki el ten, El buska, purtantu, na empatia ki ten ku el, pamodi el e ka ta pensa so pa el, e ta pensa pa kumunidadi. Nton é pur isu ki el ba ta, enfin, realiza tudu kes prujetus. E Francisco ten un kualidadi ki às vezes pesoas ka ta odja, el é un pesoa stremamenti fleksível. Porque un di kes kualidadi di, di lideransa inpurtanti é fleksibilidadi i adaptason. N ta da-bu dos izénplu, N ka ta da-bu más txeu. Odja ten un di kel é fleksível i adaptadu. Francisco atxa Noiti Branka, Noiti Branka ki é un atividadi ki ta envolve masas, enfin, el, el abrasa-l. El abrasa-l kuma é un atividadi multikultural, el ten un monti atividadi, mi sta na praia, El ten un monti atividadi, el ta envolve artizanatu, múzika, i enfin, el ta promove artistas di tudu kuadranti, às vezes artista inda ki ka ten nomi, ma djobe ten undi ki Francisco é fleksível. El txiga, el abrasa-l. Xa-m da-bu izénplu di, bon, nu sta fora kontestu di ileisons autárkikas, Mas N ta konparaba el dja ku Abraão Vicente, ki foi se adversáriu. Abraão bai el atxa un, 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 mo ku ta fla, N ka, N ka ta fla-l banda, é, portanto, houve uma organização de música. Orquestra. Orquestra, exato, é aquele que N queria falar. E bai la tinha un orquestra devidamente montadu pa se antecessor. É claro, ku participação de músicos e sociedade civil. Aquilo era extraordinário. Porque É ka só só kela, músicos. Hã? Manuel, é ka só kela, também kel Atlântico. Kel Não, coisa de música, um programa que é coisa Atlântico também, que acaba que. dá um exemplo que bem mais a mente. A coisa que Abraão chega a fazer. Ele chega, ele acaba com ele. Quando que kel la bu ta abrasa, bu ta djobe ku modi ki bu pode midjoral, ha? Bu ta dal kontinuidadi porque é kuza ki ta agrega valor. Bu sa imajina bo ku un orkestra ben organizadu, pode ba múziku di kualker otu país, ku kel orkestra organizadu ku ses pauta i tudu mais, kel orkestra ta, ta kunpanha-s, el ta, el ta divulga kultura. Ma el, Pa kontrária, kel antesesor el txiga el kaba ku el. N ta daba otu izénplu di Francisco, izénplu, kel korrida, kel korrida di, di liberdadi. El atxal, é un kuza extraordináriu pa disportu, el ta kongrega. Sa ta odja? El txiga el abrasa. Ker dizer, kel-li é un kualidadi ki Francisco ten extraordináriu, el é fleksível, el ta adapta. É klaru ki el pode faze mutu más midjór. Mas imajina ki difikuldadi ki es kria-l, inkluzivi ta kre fla ma el me, purtantu, el ta kria prublema i nau sei kuantu. Kel-la é só i, purtantu, un retórika pa dinigri se imajen i ki asves alguns pesoas di PICV, ki esta, esta na se zona di konfortu, N ka sabe N fla nomi di A nen B nen C purki é un nunbru riduzidu, insignifikanti, purki na tudu organizason bu ta atxa kela. Pa es ki tumara situason kontinua sima sta bai, purki sinon ta mexe ku ses interesi. Bu ten pur izenplu, bu ten pur izenplu un o otu ki ta kre ser diputadu, basta mais nada, el basta di el entra na lista pa ser diputadu, kela ta satisfaze-l. Purke? Porque dja sta la ku se vensimentu, el sta ku tudu kes mordomia ki diputadu ten, ma el ka sta pensa na interesi do país no seu todo. N ka sei si bu sta ta odja. Nton, li dja, li dja, bu ta ba atxa algun ô otu ki ka ta ba apoia Francisco, é ka pamodi me, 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 me sta atxa-l me, me mariadu, não. É un forma di es garanti ses própi sobrevivênsia, porque na algun kazu es odja Francisco komu uma amiasa, mas Francisco ka é. Porque pa akilu ki N ten analizadu personalidadi di Francisco, el é un pessoa kongregador. E últimu live ki N odjabu ku el, N analiza ke se live, e N odja, purtantu, kuidadu ki el tevi na respondeba alguns perguntas, porque querendo ou não, bo é bom, bo é bom comunicador, mas bo ka é jornalista. Yeah. Bo tem técnicas que jornalista ta utiliza que bo, bo ka pode utilizar porque bo ka passa pa aquele. Ka sabe. Hã? Ka sabe, Não, próprio. mas na comunicação ninguém ka ta trau virtudes. Mi, por exemplo, te, te utiliza certas linguagens, ta fala, sim senhor. É ka ta agrada. Mas mi, N ta ntende pamodi ki bu ta faze-l. Extraordinário. Extraordinário, Alex. Da, daí que Francisco, portanto, ele é uma pessoa que me falava, ele tem uma capacidade de escuta. É por isso, ele te escuta pessoas, é por isso que ele te mobiliza. Alguém que te escuta, que te mobiliza. Ele é verdade, igual que ele é verdade. Francisco, Repara! Francisco, ele, ó Manuel, ouve uma coisa. Francisco tem um paciência. Hora que alguém tá papia com Francisco, mami, a mim que tá consigo, man. É tá, é tá para, é tá ouve o ti último palavra, bom é que tá põe ponto, tá fala, gosto com o papia. O Alex, a gente passa maior tempo na leitura. Maior tempo de meu, leitura, uma boa parte na rede social, fazer atividade física, aquele que é preenchimento de tempo, você tá entende? Então, tá acompanha tudo que você na Cabo Verde. Bom, pensa, a mim, Francisco, mas não dá mão duas vezes. Olha, Francisco, não dá mão um vez, na altura que embaba Cabo Verde, na 2000 e... Já me falava concretamente. Em 2021, vai lá na Bodona, que vai tinha filho, que vai comprar um material de esporte para lá, e só passa, no cumprimento assim na rua também. Mas eu nunca que sentava com o Francisco para não conversa. Antes, então gostava de frequentava de vez em quando aquele bomba de Shell lá na lá junto à esquadra de polícia, lá na perto de Ponte de Vila Nova. Sim, esse é onde? Esse É, é, é um lugar muito frequentado, portanto, o também para aquele espaço como espaço social. Yeah. E às vezes tem que ir lá, não tem entrando, baixinho tanto, pedir um café, depois está alguém só de jogo lá, Francisco te chega te entrava lá no meio de coisa, te lá. Mas aquele tempo nunca que te pensava. Mas também serve, portanto, aquilo que ele é. Primeira vez que eu olhei Francisco foi numa conferência lá na Assembleia Nacional, que aquela conferência era sobre segurança e criminalidade. E quando eu fazia essa apresentação, porque é tema que te interessava a mim, que tempo praia sabe com, enfim, que tinha violência, e acho que aquela iniciativa foi lá de Direito e Cidadania. Então ele vai lá, aquele jovem, na altura, fica surpreendido com ele. Fala, mas esse jovem ali. Portanto, ele apresenta como sociólogo, já era mestre, e fazer, portanto, uma dissertação extraordinária sobre criminalidade e segurança, portanto, dentro daquilo que era contexto. Nunca conceba ele, fica já com. Ele é quem, quem passa a concheba, depois mesmo fica te acompanha a ser inscritos. Até que ele vem surgir como candidato à Câmara Municipal de Praia. E quando que ele teve aquela vitória? Porque o governo fazia um investimento extraordinário. E repara, Oscar é um daqueles pouco, um daqueles pouco que poder fazer dirigentes de MPD que tem uma grande consideração para ele. Porque nós é amigo. Se você repara na coisas que me escreve, nunca nunca escreve nada contra Oscar, nunca está falando nunca nunca opina só sobre ele. Houve recentemente ali, portanto, o que acontece com aquele, enfim, para fim de ano. Mas ka ta ba fazer comentário, o homem que gosta de uma porco. Não, repara, bom, olha, amizade com política tem que ser separada. Você tá entende? Bom, ele, eu acho que ele é uma pessoa extraordinária, ele é manso, é uma pessoa que gosta de ser atividade física, você tá olhando? E às vezes política te acaba para criar. E isso é só para mostrar o modo que não tem mais convivência com o Oscar do que com o Francisco. Francisco. Yeah. Manca ser pessoa toda. Manca também apanhar-se para coisa, porque que ela que está a fazer parte. Meio de fogo. Tem um dos candidatos é de fogo. De São Filipe, moda a mim. É um extraordinário cidadão, um bom candidato também. Mas nesse momento, é Francisco. Você toda. Mas Nesse tem uma momento. coisa, Hã? Emanuel, Diga. tem uma coisa que está bem claro ali, que Francisco é um candidato que sai de dentro de povo. Francisco que sai de dentro de partido. Ainda que ele era militante há muito tempo dentro de partido, Francisco que faz nenhuma carreira de tanto nome em si dentro de partido. Francisco, tudo é imigrante, tudo alguém. Alguém que nunca olha Francisco na sua vida própria. Te defendeu Francisco com poder que você faz assim, a mim da faz, pô, a mim da recebe tinha uma mensagem. Não dá para ser bobo com Francisco. E é fã, a mim nunca, nunca um é Francisco nem em vida. Tem um senhor, um imigrante que chamam de Europa. É fã Alex. É eu bem do mundo para conseguir papel comigo. E manda um alguém, alguém fala, não, a mim da costuma manda Alex mensagem. E gajo manda mensagem, manda seu número, como tem entrando uma mensagem, te filtra no Facebook, só para bote. Oi, querido. Então, quer dizer que te acontece e eu consigo papel comigo. Você quer dizer que é falando? Eu falo, Alex, Jandura te jobeu. Não quer falar essa mensagem. Se Francisco Carvalho ganha a presidência de PAICV e concorre para primeiro-ministro de Cabo Verde, também de um casa de meu, como ele tem casa na Europa, na coisa, eu falo também de um casa de meu, não tem jeito de dinheiro na ser campanha. Francisco, a bobo com Francisco, é que com Francisco de perto. Quer dizer, o que Francisco te transmite, a mim o que te fica admirado e perplexo é um militante de dentro de partido. Alguém de dentro de partido que se consegue hoje aquela... Alex, Não, mano. Olha, na democracia, tem que encarar isso com normalidade. E Francisco... Não, não, Espera, será de explicar o porquê. Francisco está saindo mais forte. Agora, só que aquela disputa tem que ser uma disputa com fair play. Ok? E tem que ser uma disputa com fair play, e tem que ser uma disputa, portanto, que tem que ter como núcleo tridimensional, portanto, unidade interna. Mas tem que ser unido. Porque na democracia tem que ter disputa. E democracia não tem que... Se nós é democrata, não tem que... Enfim, Não, considerar. Manuel, Agora, Manuel, só Manuel. explicar. Só cá explica aí, Alex. Porque não, por exemplo, nunca pode ser um fator de divisão. É que aquele aqui não sabe. Já explicava toda a minha tese e o quê? Me sabe, mas Francisco tá ganhando. Me sabe. Não tem essa convicção. A mim sabe também. Não tem essa convicção, porque Francisco tá ganha por virtudes que Francisco tem com ele. E centra virtudes de que os outros. Candidato, é um direito que eles têm, é um sistema democrático. Essa vai, portanto, para a eleição, Francisco está ganhando tudo. E dentro de que constelação lá de candidatos, tem um que pode causar, portanto, mais esforço, mas está ganhando também. Nunca se vê flequinho. Porque é que aquele que é motivo de nossa conversa. Entende? Porque na democracia não tem que aceitar a diferença. Mas, Manuel, li, é que de ca-, é que de diferença de liberdade, porque a mim tá sofre teu ataques de alguém. E mim que tá também. faz, e ele, sim, não, me, sim, ah, Zabão, como a mim tá faz live todo dia, não tem um programa que é Francisco Carvalho, mas é bom tá sofrer ataques, sabe o que é? Kuzê ki ta kontese é ki é própi militantis di PAICV ki ta ataka-m purki N ta ta pamodi N sa ta da Francisco apoiu. Pamodi N ta apoiu nau, pamodi N ta akredita na Francisco. Kel-la é ka apoiu. Apoia un algen ku akredita na un líder é diferenti. Purki un líder é kel ki ta leva-u pa frenti. Un líder é kel ki ta leva-u a atrason a el. Moda bu fla un monzada ku da Francisco. Bu ba un lugar bu odja sen bu sabe ken era Francisco. Bu ka sabia si el ta ben ti txigaba na kel pontu ki eu papia tudu kel li di Francisco. Un líder Un líder é un algen ki ta kativa-u. É ka kapasidadi di algen, ô pode ten un grandi un pulítiku ki ten 10 mestradu, má e ka ta kativa-u. É li ki sta diferensa di Francisco, purki ami N ta kridita ten algen ki kantu staba ku korpu di lixu ki N ta txoma Abraon na kel pamodi simbulu di se koisa era korpu rixu, N torna-l na korpu di lixu. Ma é so un manera si, ma é Abraon Vicente i N fika kel abitu di fla kel nomi di tudu óras, entende? Abraon Vicente, kes kes algen ki ta apoiaba Abraon Vicente ten un monti ki nu kontinua amigu. Ainda ki ki era un koisa mutu atritu asin. Nton, kuzê ki ta kontise dentru di PAICV é un prigu, pamodi é militantis dentru di mesmu partidu ku un ódiu a konpanheru, ku manipulason a konpanheru, ku un grupu pa distrui, mos faze Janira antis, ki ami N sa ta analiza es pontu li, pamodi mi ku bo Mi ku bo na live oh nos opinion é tem influência sim, mas é influência externa mais de que interna, porque na interno são são luta lá que é um luta ma mi Manel, mi está dentro de grupo, está dentro de grupo de militantes. Então hoje aqui oh. fica perplexo, está sempre a falar. Agora por aí, por, por, Alex, é, se bem tudo, Cabo Verde ainda é uma democracia recente em construção. Olha, às vezes você tem que jogar na PICV, mas tem que voltar para aquele outro partido. Para olhar para, em paralelo o que é que pode existir. Olha, MPD teve decisão por causa de luta para liderança. E na undi kes sisão, é, um de kes, um de kes candidato que, que estava pa, pa, candidato para subir liderança de, de MPD foi presidente de Câmara de Praia. Se falar concreto, chamai para nome. Porque se não que se fala que se vai mexer com seus nome até pessoas que nós é amigo. Olha, Jacinto Santos foi presidente de Câmara de Praia, uma figura proeminente de, de MPD. É candidato, é, era candidato para liderança de MPD, e teve conflito que acaba base da PRD, que é um outro partido. Você olha, a mesma coisa na altura, Eurico Monteiro. E teve, portanto, a candidata para a liderança de, de MPD. Ele era uma figura proeminente, talvez o segundo nome de, de, de MPD. Yeah. Então, o que é que acontece? É de uma ruptura que dá na PCD, que é um outro partido. Sim, mas na PCD. Xandam, portanto, o estatuto, quer dizer, nossa democracia, mesmo que as pessoas que te proclamam, mesa democrata e não sei quanto, esse que um momento só. Sim, e diante da espera, Manuel, nunca sei o que acontece lá que ele vai rápido. Alguém queria bater na porta. Bom, não sou doido, né? Quer dizer, não sou tô no espelho, manito. Não sou tô no espelho, oh, Alex, desculpa, não abre minha filha porta lá. Não sou tô no espelho. O espelho para trás. Olha que tá fazendo live, tem que sair do espelho. Yeah, e o espelho está sem atrás. Olha, Alex, mesmo que por exemplo, que senhores, essa frase, democrata e não sei quantas pessoas que já tinham um percurso, experiência e tudo mais, mas eu vejo que a situação que dá. Na PSV, o que é que tem? Na PSV houve mesmo situação, embora que da fundação ele é que de outros partidos. Ele... Ah, não tem que dar poder naquela ferida ali, é que é para causa, é para que a mágoa, vai para mostra. Mas quer dizer que nossa democracia ainda tem txeu caminho para percorrer, porque ainda na cabeça de txeu alguém se funciona pior que partido único. Você lembra canto que Filu e concorde com José Maria Neves? José Maria ganha e cria um ambiente insustentável que nunca mais. E essa fica sempre naquele. Enfim. Nton, bu kre fla-m, nton, bu kre fla-m, nton, bu kre fla-m ki dimokrasia na, na klasi puli, i pulítikus di Kabu Verdi inda prisisa di txeu kresimentu. N sta fala-u di pulítikus, N ka sta ta fala-u di povinhu ô povu, nau. Purki nu ta repara, pamodi N fala kel koisa li, só pa N tirmina pa bo un koisa li. Ami N ta atxa ki maior difikuldadi da dimokrasia em Kabu Verdi é própi líderes pulítikus di Kabu Verdi. Kel é nha opinion ki N ta atxa. Purki N ta atxa ki es divia serba mutu más maduru, es divia serba ter mutu más spriensia, más invistigason, más abertu, purki ser un algen ku un skolha diferenti ku bo, komu abo é pulítiku, abo é diputadu, kel otu é diputadu, nhos sta dentru di omesmu partidu, sa ta fazedu un ileison interna, maior maior inimigus di partidu é ka militantis, é o própriu kel elite, kel superstrutura di partidu ki ta entra en konflitu, ta ratxa partidu na meiu. É, é naquela linha ali que estava a falar. Olha, é naquela linha ali que estava a falar. Mas mim, a mim já não tem um, não tem uma visão de Quinta Flávio mais positivo. Por quê? Porque não está num outro contexto. Na expectativa de que mais experiências maus de passado ma, ma, ma cada vez bem contamina essa nova geração de líderes. Ou seja, não te espera que sim, aquela, não, aquela que, que é a expectativa. A expectativa é para dar uma lição. É para dar uma lição agora. Para mostrar, de facto, uma mudança de geração. É aquele que é a expectativa, mas que, como na qualquer organização, para ter vitalidade, tem que ter mudança. É, é que lá, lá, olha, é, lá é que a estrutura, portanto, de, de hierarquia com base na antiguidade, moda na tropa, na polícia. Não. Na polícia, com tropa. Bu pode, bu pode ter estrela mais txeu. Kel ki tem estrela mais pouco, que te serve o comandante ou o chefe. Entende? Mas dentro de um partido, é quem é que sem condições de assumir liderança, porque lá, porque tem patente, mas o que tem que ser na cabeça tem que ser em sintonia com a sociedade. É então, é aquele que não estou olhando Francisco, não estou olhando mais alguns, mas só que nesse momento, porque Francisco tem mais capacidade de inspirar. O foi desse, desse, desse cidadão que, que, que flama, está dentro de casa. É para morrer Francisco, é inspirador. Às vezes, o flama Francisco, mas ele que conche Francisco. Ah, é que Francisco te inspira. O modo que te inspira. Através de sua atitude, de seu comportamento, que te acaba para contagia sentimento de pessoas. Para modo que não está tudo nesse movimento na diáspora. É, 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 é para o Francisco? É por causa de Francisco. Não, é por causa de Francisco. É, é, é claro. Alex, é claro. Me, olha, nem a mim, nem bom. Nem quem que está na live. Nem outros alguém. Nós não, me, me tem cá fazer. Gosto num momento que, que para cuida. Para ter boa saúde, porque sistema de li te ajuda. Passa tanto apoio à família, tudo que puder, e para viver com certa tranquilidade. Mas até quem toma uma posição assim é porque quem pensa de forma empática, para além de mim. Está pensando em país. Está pensando em país bem liderado, com um governo que tem incluir cidadãos de tudo camada e classes sociais. É verdade. Então, Francisco tem que as características ali. Ele é uma pessoa comprometido com a sociedade e não com o grupo, com um grupo de interesse. E, para mais longe, dentro de partido, tem vários. Pessoas é de tudo diferente, cada um ta pensa de sua maneira. Mas mi, o que nunca gosta é, por exemplo, alguém tá bem com, por exemplo, tá bem tá falando, falando de tal e isto, aquilo, aquilo outro. Não. Se nunca pode, se nunca é um fator de união, nunca te ser um fator de desunião. A minha flama Francisco é aquele, aquele, aquele outro, só para negativo. Sabe, aquela linguagem que é adversário daquele partido te utiliza e não que esse que está dentro daquela organização. Ou seja, para militantes de PAICV, nesse momento, maior trunfo de SES, independentemente de eleição, que assim que vai eleger um novo líder, novos órgãos de direção de partido, é união. Porque a união é que faz a força. Protege. E tem que ser coeso. Bom, e união com coesão é duas coisas diferentes. Mas, União é quando, portanto, você vai Mas- em torno de um objetivo comum. Mas Sim. coesão é quando você vai para a ação. yeah, yeah, Você vai, portanto, é todo ao ataque. Você entende? yeah. Assim, bom, Mas, você vai fica naquela disputa. Depois vem ofender, até ser acima na presidencial. Por exemplo, na presidencial. E a mim, da forma claro, é um alguém transparente. A mim foi, portanto, apoiante de Dr. Jorge Carlos Fonseca, porque, enfim, é um acadêmico, é uma pessoa que gosta de coisa e depois tudo aquilo que ele está tá acusando. Mas, coisa que dentro de PSDB faz. É esse porque eles ganhavam a legislativa, ela fica na disputa e que os dois candidatos, qual desses que vai ser presidente? Eles dividem. yeah, Inocêncio com. Sim. Essa é uma Zé Maria divisão que Neves cabe. que teve aquele problema ali. Repare, a escasso meses, o que é que tem? A escasso meses de eleições legislativas, ele vai perder presidencial, sabendo que se é focava. Cosé, Botinha, Cosé, nunca, tá, nunca fala claro. Hein? Olha, Botinha filho com o seu grupo, está a defender um ala, Botinha José Maria Neves, com aquele outro seu grupo, naquele outro. E aquele resultado. Derrota. Derrota. Se PSDB nesse momento, bem nesse cantiga, se, se, eu escapa, escapa, escapa se tempo já passa na política, porque escapa, nunca queria alumiar nome, mas escapa candidata para a Câmara de Sal. Filho vai de praia, com arrogância, com tudo coisa, para ajudar na sala, canta ele bem para a praia, lá tinha Ulisses a tomar conta com o Telo, numa eleição que ele tinha tudo para ele ganhar. Você entende? Então, que tipo de político lá? Que tipo de político tem que te falar quase claro, mas nós que é cidadão, que é militante desse partido, o nosso interesse é nacional. Você sabe, Ah? Manuel, você sabe que se hoje esse panorama mo que se torna bem de uma maneira preocupante, porque o papel de aquela coisa de presidencial de Inocêncio e Aristides Lima, me era de lado Aristides Lima, a mim, a Aristides Lima está mais bem chintado na povo. Povo, alguém era Aristides Lima, mas ouve o que você fala, entende? Mas também hoje é a mesma situação. A mim acha que políticos cabo-verdianos que têm, que é a minha opinião, é que têm maturidade democrática. Porque a hora que você pensa na democracia, você pensa na povo, você pensa na bom interesse, naquele que você escolhe, para você ter liberdade de escolha, para boa vontade. É que assim não, não tem que olhar num panorama com estabilidade, com cima com coesão, onde que tudo está a ganhar para o benefício do país. A mim acha que nesse momento ali, que luta dentro de PAICV é o mesmo que se aconteceba com aquele de Inocêncio e Aristides Lima. Mas menciona mais uma coisa que fica interessante. Na MPD, quando surge PRD, PSD, tá? Surge partido dentro de MPD. Mas o que é incrível é aquele partido que surge, mas tudo eles gostam torna-se dentro de PIC e MPD. Porque Nu ta ben odja ki Jacinto Santos é koza di kumérsiu, ki é relasionadu ku kumérsiu, ki é dentru di guvernu mesmu. Dispos tanbê e e mos e Eurico Monteiro, embaixador de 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 Cabo Verde na Portugal. Nu ta odja mas un otu Livramento, embaixador ki desvinkulaba, desvinkulaba não, Na América. entrada di governo pa Carlos Veiga ki é ben ku dukumentu, ki es briga tudu, mas tudu konsigi uni. Ma na PAICV, N ta atxa ki realidadi di PAICV, storial di PAICV, é un storial baziadu más na u tradisional, na kel u sistema di mo ki un ditadura. É, é un realidadi, ben di matu, di kel koiza di PAIGC, dentru di PAIGC sai PAICV. Nton, kel MPD ki surji son pesoas ki ben surji através di movimentu. Nton nu ta repara ki algen na PAICV, modi ki N ta repara ki pulítikus na PAICV é más, é, é, é más, es ta torna-l más personal. Es ka ta, es ka ta faze-l porque é, PAICV é un partidu más relasionadu ku, é más pertu di povu. Kel-li é un kuza ki é klaru. PAICV é un partidu ki ben, é más, bu ta atxa koitadu, bu ta atxa tudu, bu ta ntende? Ma MPD é un partidu mudernu, é un partidu ki ben nova jerason di pulítikus. Nton, es PAICV di gósi li sa ta kre muderniza, mas u tradisional di PAICV sa ta dimostra ma un obstákulu, ki é o mesmu ki kontiseba ku Aristide Lima i koza. Kuzê ki bu ta atxa sobri kel-la? Kel-la é nha pontu di vista. N ka sa ta fla pamodi kel-la. Kel-la é nha pontu di vista. Odja, ker, ker Manuel Inocêncio, ker Aristides Lima, ker Jorge Carlos Fonseca, ker eh, Dr. Ofer Almada, é tudo personalidades que podem ser excelente presidente da República porque acentuou um percurso histórico. Mas, na PICV, na, dentro de espaço do PICV, tinha três candidatos. Tinha três, já. Aham. Então, é fazer tudo aquilo interno a nível de Conselho Nacional, acaba para fica doce. Tem um que Não, diz e isso. Ofer Amada bai na Independente. Na, é, não, na, Independente primeiro vez, mas naquele outro. Ah, yeah, yeah. Como de mim, mim sabe, na Cabo Verde, você, em política é uma coisa que tem interessar, embora aquele vez, aquele vez nunca está para na política, assim, mas você fala, agora, se como de, não está, não tá exercendo num cargo que política não está observar bem. Yeah. Ah, hoje não, hoje isso é totalmente livre, não constitui tudo historial de política de Cabo Verde e políticos. Então, tem, tinha aquela situação, porque a Alfa foi sempre alvo a bater para um, um grupo lá bem identificado, porque ela se identificava como um histórico que na altura é que fica contente porque teve ser posição em relação ao Jornal África. Você tá entende? Porque ele era ministro de, de, de área de, de comunicação social. Comunicação. Então é que, é, que, é que dado conhecimento de tudo aquilo. Então teve essa posição que, que, que agrada. É que nem Pedro Pires, não. Pedro Pires é um homem, ele é um homem que até comparado com os outros, tudo, você entende? Mas ele é diferente. Ele é um homem que convive com Amílcar Cabral, ele tem outra cultura, é, você entende? Mas Alfer Almada, e que agrada, portanto, alguns indivíduos que também estão projetar a serva de chegar topo. Então, esse foi, ele foi eliminado. Ele foi eliminado. E até ele tinha voto, tem mais a nível de Conselho Nacional. Para aquilo que ele é, minta lê, minha, minha pessoa com, com, com conhecimento. Então fica aqueles dois candidatos, ela fica naquela disputa. Mas dentro daquela esfera que assim que, como o Conselho Nacional de um partido, ele é representante de outros militantes. Então esse cara para decidir para um que talvez saiba que influenciado para esta flã. Mas nunca tem dados que também basta. A flã aquele ala era influenciado por José Maria Neves. Então, bom, tem que todas as pessoas que estavam de lado de Manuel Inocêncio eram só pessoas que é próximo de José Maria. Você tá entende? Não, Zé Maria Neves estava próprio na campanha junto com Inocêncio. Não, é, que a lei depois que ele fica ele como candidato decidido no Conselho Nacional, depois Aristides apareceu como independente. Ah, ok, ok. Você entende? Então tem toda a situação ali, resultado é aquele que dá. Mas é, é, que as coisas que se falava, tem que levar a aprender, porque senão assim um derrota pisado, porque eleições autárquicas foi na dezembro, dia 1 de dezembro. Se es aposta num candidato, como Ulisses é de que as, é de que as líder partidário mais fraco que apareceu na Cabo Verde, porque ele tem toda uma característica de autoritário, ditador. Ele tá, é, Não, na ditador, pronto. Tá um coisa mais lá dentro é outro, para aquilo que é configuração. Porque, repara, é que é um indivíduo que é transformador, é que é um líder transformador, é que ha dado a mudança, deve ser governo, portanto, 28 elementos, faz na tudo linha de ação, mas nunca é que tem coragem de fazer remodelação governamental. Olha, mim antes de passar para a reforma, antes de passar para a reforma, está fazendo algumas críticas que talvez se poder dar mesmo processo disciplinar, se coisas que não falava, é cara a verdade. Você está percebendo? Já dava só um exemplo. Me dite também telefone que estava sob escuta. Num dado contexto. A mim nunca te envolvido com traficante de droga, nunca te envolvido em nenhum tipo de crime. Me era um comandante. Você tá entende o que você está falando? Ele nunca se acusa nem A, nem B, nem C. Você tá fala, portanto, sem nenhum ponta dedo, nem A, nem B, nem C. Mas o que é certo, não sabe, mas dá conta de minha telefone sabe sob escuta. Através, portanto, daquilo que é conexão que está fazendo no momento que me papeava com determinados colegas. Até ter que começa a falar com um colega, logo tá tem que situação. E peço também uma acusa, uma escuta a fazer através de autorização de justiça. Não, senhor. Oi, basta botar um indivíduo, portanto, que bota um grampa dentro de que sistema que está a fazer escuta, essa poder que bota fica. Não fazer crítica, me inativo. Pôr nas redes sociais. Não foi mais uma vez os patifes estão, portanto, nesse de ter o meu telefone em escuta. Levantar o processo disciplinar. É a comandante. Nunca se pessoas olham o que é que você falou. Já não entende que se usa bem. Pá, mole, por quê? Porque ainda tem um sistema lá montado que tem pessoas que estão a fazer aquilo que usa lá é normal. E mais grave é que quem é que se para riba desse que não toma nenhum procedimento de trava aquele tipo de coisa. É por isso que tem que estar por esse cidadão moda, mim, a boa e outros. É claro, cada um com sua linguagem, que é para pôr a quem é que sabe matar a cabo com esse tipo de vícios. E não quem é que sabe, mas pode ter prova que esses vícios. Não, quer fazer uma pergunta, quer fazer uma pergunta. Modo que botacha essa entrevista de Júlio Correia, que faz, tá falando que Francisco é um mau exemplo, um político, um mau, um líder que é um mau exemplo na vida política de Cabo Verde. Mas que, não quer saber uma opinião sobre isso ali. Olha, a declaração de Júlio foi infeliz. Nunca sabemos fazer nenhum juízo de valor porque tem uma grande consideração de Júlio por várias razões. Sim. Nunca não teve nenhum problema. Nunca. É, ele de fogo. Me também me é de fogo. Eu te surava lá na São Filipe, me mais velho. Manuel, para lá assim, não. Manuel, para lá assim. Não, para lá assim, não. Para lá assim, não. Li nunca se te fala de o que o juiz ou não juiz, ou de fogo, ou de fogo, com shell, ou de valor, o que queria. Me fazia uma pergunta de okay. Se um inglês ou um americano que não se é a coisa de Trump, que um alguém dá uma opinião, que não fazia uma pergunta, mas qual é aquela entrevista em relação a Trump? Porque você estava falando de que alguém assim, então fala livre. Sendo sincero, sinseru, N sta tenta fazeba bo un enkuadramentu pa bo odja ki rilason ki ta izisti entri mi ku Júlio. Não, não, não quer, de relação não quer que não, não quer só saber de que ele, Ok? aquele Mas, entrevista. sendo sincero, ele foi, Desculpa, ele foi infeliz. Ele foi simplesmente, infeliz. é uma coisa simples. Exato. Fala, Ricardo. Ele foi infeliz porque é que num contexto de disputa, de liderança de, P, de PICV, e ele, recentemente, ele entrega seu cartão, ele desvincula, porque se ele fazer aquilo é porque que te identifica com aquela liderança que está na PICV. Não entende? Então, depois que já ganhar a eleição e não saber o que é que Francisco e passa ao longo desses 4 anos ali, e modo que ele ganha aquela eleição lá, e que sacrifício que ele trava, depois, num contexto que ele é pré-candidato à liderança de um partido, te surge, portanto, um cidadão que exerce cargo influente Secretário, sistema. de, secretário, secretário do PICB. É Também secretário. fazer que esse tipo de consideração lá, então para mim ele foi infeliz. Ele foi infeliz porque é de ser boca, é aquele tipo de considerações a respeito de Francisco que ele faz, que nunca sabem falar ali como senão se também multiplica, é que devia fazer bem ele, porque mim, por exemplo, nunca está a fazer esse tipo de consideração lá em relação a nenhum de que os outros candidatos. Porque essa não é livre direito de concorrer. E Francisco que ainda quer fazer, depois que ele ganha a Câmara, ali, é que fazer nada que o poder apontar o dedo nele erro. Ou seja, relacionado com aquele 13 de janeiro. Aham, relacionado com aquele anúncio, portanto, de serviço de Câmara, que é aquele CEPAMP, que é um serviço municipal que te gira mercados. Bom, sabe, mas dentro de uma estrutura organizacional. Presidente de Câmara tem que ter coisas que te passa lá na área operacional que é poder cada conta. Mas aquilo tudo está servir de aprendizagem para saber como que te monta essa equipa de trabalho. Mas alguém te aprende também com coisas que acabam tão bem. Você entende? E é que nenhuma coisa de dramatiza. Por exemplo, nós ali na América, no ali, não estou a mas trabalhar todo dia feriado. Ainda trabalha. Não, Alex! Olha, olha, dia de veteranos se trabalhar, dia de coisa. Portanto, é uma economia de mercado. Hein? Onde é que tem trabalho, fábricas que poder para, negócios que te para. É claro que serviços públicos tá para. Mas mercado, que é para fornecer cidadãos, que é negócio. Tudo está aberto. Por exemplo, dia de Natal. Essa, é, você vai na loja, ali, você te aviso, ah, tá ficha, tá lá. Vai te saber. Para final, nem véspera, nem dia de final, aliás, nem dia de ano novo, que está se fechado. Não se te dá só exemplo, mas que nada de dramatiza. E às vezes tem que ler que é claro, tem que ler que tem regras claro, é te criar espaço para alguém, portanto, fazer Mas- esse anúncio. Mas tem uma coisa importante que não se nele, sim, aquela informação ali que você está trazendo é uma informação muito importante, porque toca num tecla que na Cabo Verde, a hora que então hoje presidente da República, então hoje que as grandes primeiro-ministro, então hoje secretários de PICV, de MPD, então hoje e imprensa, então RTC, televisão, tudo está perde tempo que as leviandade para mim, que é linha ponto, de bem perde tempo com o 13 de janeiro, se está trabalhado ou que está trabalhado. Na América, momento é uma coisa muito importante. Na América, a mim está trabalha na State, como a universidade, mas e Amherst, e UMass Amherst, então é de Estado. E tudo feriado, como universidade tem que ter comida para ministro comer. Não, não dá trabalho com gelo, o que for, não tem que trabalhar. Feriado que feriado, o que for. O que é que acontece? Na Cabo Verde ainda se tem tempo de se perder tempo com um país que produto bruto é quase zero. Não te vive de importação. Um país que tem produção, que tem trabalho, que tem oportunidade, que tem nada. Você também briga, feriado 13 de janeiro, com 20 de janeiro. Mas un pergunta tanbê ki N krê faze-u li relasionadu ku Kánmara. Relasionadu ku Kánmara. Bu ta atxa ki tudu es kel-li, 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 xa-m fla mi, kaba bu ta da bu opinion pamodi asin bu pode fika más avontadi pa se bon ku ta papia. Tudu kel-la é un manera di disgasta Francisco Carvalho ki es kria volta di 13 di, di janeru. I kantu Marco Rocha, ki é jornalista di RTC, intrivista Júlio, Júlio Correia, e fla, e faze es pergunta li, Júlio Correia sa ta responde-l sen mensiona nomi. Mas a minha primeru pergunta é komu ki ku tudu analistas ki ten di pulítika pa ba skodjedu Júlio Correia ki era un ex-militanti di PAICV ka sekretáriu-jeral dja ser diputadu dja ser kel-li. Kel-li é un di kes pontu ki N ka ntende. I e mensiona nomi di Francisco na undi ki ki ka era nisisáriu, un jornalista. Ker dizer, es sa ta kria un imajen di Francisco, un ataki ao Francisco, na redi di komunikason sosial di Kabu Verdi. Kel-li é nha pontu di vista, ki N atxa reprovadu ki é el ki mensiona primeru nomi di Francisco, kuantu Júlio Correia akuza ki pulítikus ta da mau izénplu. Ku tudu kandidatu di paicv, el skodje Francisco. Kel-li é un, é un koisa ki é eradu, ki ami N ta atxa ki na Kabu Verdi kel sistema li ten ki ta muda. Kazu di Carlos Santos tanbê, ki kaladu boka pur kauza e fala sobri e kel kaladu boka, ker dizer, paradu se prugrama. Anos, trabadju ki bu sa ta faze li, ki anos nu sa ta faze, pamodi É coisas ki bu ka pode faze na Cabo Verde, Manuel. Manuel, si sta na Cabo Verde, bu ka ta podia staba ku liberdade di bu, di, di bu ter um canal. Pa mim sta na Cabo Verde, bu sta na Cabo Verde, mi kre sta na cadeia. É, é, a nono sa ta traze keli pa odja si ta, si, si ta ten más liberdade, ten opinião. Porque nós nunca sta ali pa desuni Cabo Verde, nunca sta ali pa nu destrui Cabo Verde. Nos mensajen, as vezes, na Kabu Verdi é proibidu. Liberdadi di spreson ka izisti. Ma, modi ki bu ta odja Francisco na meiu di tudu kel-li en pré-kanpanha ki ben surji skapa komu kandidatu, sabendu ki é el é ka, N ka sô el txeu, ma el ten liberdadi, ben surji Pereira i ben surji kel otu ki é visi-prizidenti di PAICV. I tudu kel-li, ami N ta odja ki é Francisco ki kria tudu, é a volta di Francisco ki surji tudu es, tudu es kuzas ki sa ta kontise, é un Francisco Carvalho. Porque se, é, se, se ka era Francisco Carvalho, alguém ka staba na tudo kes kuzas li. Agora, xinti a vontade de bu pergunta. Odja, kandidatura sima dja N flaba bo é normal. É normal Sim. porque é demokrasia e dipôs partidus têm ki funciona dentro do sistema democrático e es, es têm direito de candidata porque é sima nós, por exemplo, nu ten direito candidata pa kalker órgão de poder de Estado, es dentro de ses partido es ten direito de candidata e es fazel. Mas é Agora, primeiro só vez que que, surge, é primeiro vez que sa ta surge dentro de PAICV na certo, un lideransa di, de presidente de, de, de PAICV quatro candidatos. Ainda se é possível pamodi, sim. mo, é, é, é porque é, passo seguinte é apetecível. Passo seguinte é que também tem eleições legislativas. É apetecível para onde? É apetecível porque governo sem queda livre. E sem queda livre. E na sua intenção, qualquer uma pode ganhar, mas é que é tão bem fácil. É que é bem fácil porque, repara, uma coisa que o Ulisses que está fazendo, aqui de onde a Elvira está fazendo live. Nunca, nunca vou dar na live, não sei quanto. Um de que as, um de que as estratégia de comunicação que se utiliza agora é para live, vai um live ali, portanto, na conversa sabe. Não sei se todo. E vai fazer na força e vi, mas tudo alguém só tá cobal. Alguém só E, tá e acho até que se convidar ele também, mas bom. Não, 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 não. Li, li, Mas, li, mas isso é só para entender, para onde? Porque a loja né, tem que utilizar todo o mecanismo possível de comunicação. Mas daí ki kes kandidatura la, bu ten ki enkaral nesse perspetiva. Agora, só ki, por exemplo, tem ki bu odja também bu sta na un mudança geracional. Si Rui ka abdikaba, talvez bu ka tinha tantu koza. Agora, dentro di kes, kes 4 kandidatu ki dja parse, pode ben parse mas. Ten un ki bu ta odja ma ten maior probabilidadi di ganha. Pamodi na tudu disputa bu ten un ki sta na topu en termu konpititivu, ten otu ku ta fla challenger ki sta logu se tras i tal. Mas mi, pa nha konvikson, pa análise, purtantu, di territóriu, purki bu ka pode faze-l diskontestualizadu di territóriu, di bazi ileitoral ki bu ten. Purki Francisco, u ki el ten ki ta faze é konkista apoiu na kada na kada ilha, mas nada. Dja bu ntende? Mas só kel di praia. Bom, pa konkista Kabu Verdi, bu ten ki ten, purtantu, lideransas lukais. E ta iziji, e ta iziji aliansa. Pamodi kel, kel, kes lider ki sta la São Vicente ten ki sta en sintonia ku el. Ten ki, é un kuza ki ten ki funsiona en rede. Na Fogo, Na Fogo el pode ba ten maior difikuldadi purki, enfin, prizidenti di Kâmara di Fogo sta identifikadu ku kel leitoradu di Fogo. Nton, na fin di tudu isu, es ten ki ben konflui ku mesmu objetivu pa ganha legislativa. Bu sta ta ntende? Nton, li es ten ki sabe jiri kel koza. Di modu ki es ka mi kel kuza la, di kes kandidatura, nha maior priokupason E si es ben ten dizentendimentu na fin? Ma Francisco ta ganha. Skapa! É, nton, é un sidadão empreendedor, é, é, mi N konxe Skapa inda kantu N staba ajente, é trabadja na negócio estrangeiro, é trabadja com protocolo, bu sta ta odja. Tempu Partidu Úniku, mi staba un jovem, el trabadja na negócio estrangeiros, tempu ki Silvino da Luz era ministru, bu sta ta odja. Aliás, primeru Abílio Duarte, ministru di negócios estrangeiros, Nton ki skapa, purtantu si tenpu dja pasa, é na dentu di kel konstelason. Gosi é un novu jerason. Skapa, purtantu, é di kel jerason ki di Ju, di, di Rui Simedo ki dja abdika. Não, skapa ka ta skapa. Não, N ka sa ben, N ka ta ben tra-l se méritu. Não, kel é kumentáriu ki es kebra. Kel é ten ki dexa. É ten ki dexa kes jovens la demonstra, purtantu, akilu ki es bali. Agora, di kualker forma, Alex, kuza ki bu ta ben ten na fin, bu ta ben ten kandidatus ki ta dizisti, el ta fla, nau, mi dja N dizisti, el ten se bazi di apoiu, i tudu kel ki era nha apoianti pa apoia kel otu kandidatu tal. Bu pode ben ten kel-li. É kel-la ki sta kontise propi. É kel-la ki é jugada. Dja bu ntende? Mas, ami N ta kridita ma Francisco ta ganha. Odja, Mi N ka sei na ki ladu ki Janira sta i nen ka ta interesa-m Janira sabe. só ku Francisco Nau, Carvalho. N ka ta ben faze juiz di valor li. Nau, ami N sta fla-u pamó N ka Janira sta ta sabe. apoia Francisco Carvalho. N ten serteza Mas absoluta. kel ki tene, kel ki tiver Janira di se ladu, para alen di ganha lideransa di PICV, e ta ganha Kabu Verdi. Pamodi? Ulisses, olha, Ulisses, olha, MPD nesse momento é partido mais antidemocrático que tem na Cabo Verde, porque se que fosse antidemocrático, o que é que Ulisses está fazendo? Ele está desencadeando um processo que está dando em eleição interna, que está saindo reforçado. Ou seja, está, está desencadeando uma eleição que está vai está falando, bom, quem é que crê bem candidato comigo? E ta ba, el ta dirotaba es, e ta lijitimaba. E moda, pur izénplu, es sta na guvérnu gósi pa se grupu parlamentar ba pô-l un muson di konfiansa ô di sensura. Ô, ô então, opozison pa ba pô-l, fla PICV pa ba pô-l un muson di sensura pa odja si ta pasa. E ka ta pasa. Ma fla grupu parlamentar di MPD ba pô un muson di konfiansa. E ta txiga ta pasa, e ta xinti más forti. Nton, dentu di partidu, é kel-la ki el ta fazeba. El ta ba, el ta ba konfrontaba, purtantu, pur izénplu, Orlando Dias, el ta konfrontaba otu algen ki podia kandidataba, nton la el ta fikaba. Ma pamodi ki el ka faze-l? Purki el sta frajilizadu. El sta frajilizadu. Nton, PSV si ka souber aproveita kel oportunidadi la, es ka ta ba puder tan fásil nau. Pamodi, Ulisses kuzé ki dja kume, dja, dja kumesa ta faze tudu un trabadju pa el da volta situason di kes rezultadu i no nu sabe. É ka Abraão ki, ki perde eleição na praia, não. É ka Abraão. Ki perde é próprio Ulisses. Isso todo, Alex. Não tem que te fala de linguagem. O boate, por exemplo, na Fogo, aquele Antônio Cardoso, que, portanto, que é uma pessoa de uma família conhecida. Ah, ele já cresceu na praia já, a partir de 17 anos. Então ele já deve ser criança, você entende? Mas tudo, tem como analisa tudo. É que o grande derrotado é todo o sistema, portanto, com o seu rei lá de cima, não é? Que é Ulisses Correia Silva. Bom, Abraão é boa pessoa. Bate, por exemplo, tudo aquele combate que fazia em torno de corpo riso e não sei o Não, Abraão é um indivíduo que, como pessoa, é uma excelente pessoa. Excelente. Bom, que me Abraão frequentava mesmo o ginásio na praia. Antes de ir para os Estados Unidos, eu dar bom dia lá. Você está entendendo? E naquele programa, portanto, que estava a dinamiza lá, na altura, está diretor da escola, polícia, vai fazer bom lá na escola. Ele é boa pessoa, é comunicador. Só que pronto, que essas estratégias e não sei quanto, que te servem para salvar o Ulisses. Eu não entendo. Eu tenho que olhar coisa exótica, que eu vou morrer. A gente tem que olhar, empanha, portanto, aquele nome, corpo rijo, corpo rijo, bater arriba, corpo rijo. Hã? É porque que ele anda sentia mais à vontade, mais sabe, bobo panha o corpo lixo. Mas a mim pensa que corpo lixo que está falando para modos chineses. Está pronunciando R com L. Nem pensava, pronto. Não, também para modi, também para modi, também para modi é bem campanha com lixo. Sim. É aquela porque ele projeta se campanha no início com lixo. Lixo dentro de saia, lixo, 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 corpo lixo, corpo lixo. É aquela que foi. A boa foi um insultado, me insultado de toda maneira. Tem um indivíduo, que nunca sabemos fazer nome ali. Como é que fazer nome? Que é um grande mentor. É um grande mentor de enfim, tem incita pessoas contra outro. Então ele fica a fazer uns coisas que estou a claro me de mim que essa toca e depois vou. É ter que ele fazer aquela incitação. Então que esses seguidores gostam de fazer comentário, tá punhando nome. Quer dizer, mas mim, Manuel Alves, minha área de polícia política, mas minha área de NPD me passa a sua informação. Que informação? Ou seja, indivíduos daquele tipo lá. Indivíduos sem escrúpulo. Você está entendendo? Sim, yeah. Tá, sem escrúpulo. Bom, se mim num dado momento, bate-me a minha simpatizante de um partido e não sei quanto. Mas a mim nunca, nunca, vou não tem nenhum comportamento na minha atividade profissional. Ah? Vou também não utiliza aquelas coisas. Você quiser que me fazer, Alex. Deixa eu na chão. Você nunca te brinca. Nunca te brinca, não. Cara. Não, essa coisa não. Deixa eu na chão, descompõe, me falou de mim. Vai jogar para isso, aquilo, aquele outro, com saber bem coisa. Porque naquele coisas que ele vai fazer, tem um irmão que é próximo desse. Estava a fazer comentário de história, polícia política. A minha polícia, nunca de polícia política, a minha, nunca de ele, polícia, mas nada, fazer a carreira reforma. Não, isso se fala porque bem também, vou falar, por exemplo, daquele jornalista, todo aquele senhor, que é português. Sim, Pinho, é Pinho. Sim, coitado, aquele coitado, é um senhor intelectualmente forte, mas toda forma, que se tenta destruir esse caráter. Que estou um cidadão. Manuel, e essa campanha de presidencial, tudo à volta de Francisco, tudo aquele acontecimento que acontece, é tudo Francisco. Ora que não tem um líder, um Cabral, um alguém grande que tem power, até destabiliza todo o sistema. Claro. E o que o sistema está a fazer? Sistema é antidemocrático. Sistema que está preparado. E nosso povo não cria de uma maneira onde que é ataque de defesa. É assim que não cria 10 de menino. É na carambola, é na matraquilha, 10 de menino. A não anunciar ataque de defesa. É sin ki mi nu kriadu na Cabo Verde. Tudu kuza é konpitison, é konpitison. Nu ka kriadu pa nu pa nu sa ta tenta, pa nu splikadu, pa nu intende, é sotadu, bu ka ta obi, tudu kila. Nton, nos dimokrasia é ten se fragilidadi na nos karáteris di difeitu, modi ki nu foi kriadu. Nu ten es prubléma li ki é gravi. Ami, às vezes, N ta N ta perde kabésa tanbê, porque nu ta tenta ofende konpanheru di manera más baxu pusível. Kel-li é un di kes karaterístika ki nu ten na manera di faze pulítika. Ti na déntu di kaza, maridu ku mudjer, nu ta djobe ofende konpanheru di manera, às vezes, koza ka ten pé ka ten kabésa. Mas kuzê ki N sa ta fala li si li, pa nu tirmina live, purki N sa odja ki txeu algen dja interesa na es live li, i live xa-m fla só pa bu pode ten un noson, pa nu pode fitxa live, e tevi un audiênsia sa bon, 1500 algen sa ta sisti live, bu sa ta odja. Nton, kuzê ki N kris fla-u, i bu pode ben konklui bu rasiosinu sobri Francisco Carvalho, purki ami N ta kridita ki Francisco Carvalho ki tene tudu es movimentu li di kabuverdianu, tantu algen ki ta apoia-l komu se opuzitor, purki ningen ka sa fala na otus kandidatu, ningen ka sa ta fala, pamodi algen sa ta pensa na Francisco na legislativa, purki é un konflitu entri Ulisses ki dja ben a muitu tenpu ta ataka Francisco, a muitu tenpu ta ta tenta propi digridi se imajen, ta kria-l difikuldadi, tribunal tudu, nton tudu keli e ileva a es konjuntura pulítika ki povu sa ta djunta tanben ta partisipa. Abstenson di votu reduzi, imigranti sikrê nu ka ta votaba na autarkia tudu da riba di pa txoma família pa djuda un kanpanha konpletu. Nton es kanpanha di di PAICV li internu, repara bu ta odja, nunka tevi un partidu na Kabu Verdi ki ten es movimentu li di un kanpanha internu di un partidu. Ningen ka tinha tenpu pa PAICV ku MPD ku kel-li ku kel otu kel. Pamodi es ba sabe militanti ku militanti. Imajina, Francisco traze traze tudu pa fora pa envolve algen pamodi ten kel é karismátiku, é un líder. Agora, pa bu konklui bu rasiosinu e sobri Francisco Carvalho nes kandidatura, nes movimentu ki nu tene, kuzê ki bu ta fla-nu pa última palavra pa pa audiênsia, pa militantis e xinti a vontadi, toma bu tenpu bu fala. É, bom, pa termina e na lógica daquilo que bu pergunta, N ta apela, portanto, tudo aqueles que é militante que ta ba vota pa kes ki ses partidu ten un líder, pa es konsensializa, pa es analiza di un forma global, di forma dezapaixonada, pa es vota di forma konsienti na kel kandidatu ki é kapaz di dirota Ulisses Correia e Silva e todo sistema ki el e ta pertense. E kel kandidatu la, na nha análise ki dja N faze, na nha konvikson, na nha experiência, é Francisco Carvalho. Porquê? Porque Francisco tem é, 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 tem qualidades que te permitir fazer o que Missa está falando. E depois ele tem um histórico de vitória sobre Ulisses Correia Silva. Ele derrotá-lo duas vezes. Porque ele derrota sistema. Ele derrota sistema que Ulisses te lidera. E investimento na combate Francisco foi um investimento grande. Foi, portanto, foi o governo inteiro. Tudo. Ele derrotasse, portanto, de forma sistêmica. Então, é líder de PSV que também enfrenta. Então, caminho que o Francisco pensa meio andado. Porque Francisco tem uma visão nacional. Essa visão estratégica nacional é uma visão que te extravasa PSV. Ou seja, até engloba militantes de PSV que é 30 e tal mil, aquilo que olha na, na, na comunicação social. A lembra Cabo Verde, nós é quase, tá, que, assim, eleitor é 300 e tal mil para lá. Nunca se assustatório, quer dizer, é uma porcentagem muito pouco que é militante. Ou seja, Francisco ele tem apoio até de pessoas de dentro de MPD. Como estou olhando como um líder transformador. modernu ki ta uni i ki ta trabadja pa tudu algen. N servi na Kabu Verdi risenti, N servi na un zona la, un sinhora nha amiga ki senpri ta djobe, el el é MPD, mas el ba vota na Francisco i não sei quanto, el mostra-m se kaza banhu ki Francisco ki ta Câmara manda construí, N bai odja. E só ki dja staba na lusku-fusku, na boka noti, N ka faze fotu. Mas el staba encantada. N fla, Não, é pa nha kontinua senpri asin, ta N konbersa ku el. N ka ser só toda, Alex. Nton é kes tipu, bu ten kes tipu di situason li ki ki gentis di PSV ten ki odja. Nton es ten ki apusta na Francisco. Francisco, ele ta konfronta Ulisses ku kiston di transparênsia ki é inpurtanti, di forma diretu, porque Francisco ta foka na rezultadu. Linguajen ki el ta utiliza é di un líder ki ta fokadu na rezultadu, ku el ten un kapasidadi di análisi sinplis. El é ka, pamodi pulítiku ô na kualker atividadi, si bu bo é un indivídu ki ta ba pa konpleksidadi dja bu perde. Bu ten ki ser sinplis, insizivu ku objetivu. Nton Francisco é kel tipu di algen la. Ka el ten un kapasidadi di inspira El ten un kapasidadi inspirador grandi. Nton, kes valoris li é ki. I un otu kuza, el é un pesoa stremamenti rezilienti, purki repara, se ka, se ka fosi rezilienti na kel kategoria ki el é, el ka ta konsigi venseba. Nton, tudu kes li kualidadis ki Francisco ten ku el, Ki es ten ki aproveita, es kongrega a volta del. Odja, Francisco ta ganha fogu, ta ba ten se aeroportu internasional ki, ki iluminadu, ki ta fazedu voo. Santantão ta ba ten se aeroportu ka ta fika na promesa. E voo pa, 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 pa komunidadis imigradas ta ba ten ki presu ta baxa, Kabu Verdi ta ten más agu na tornera pa tudu kamada susial, bu ka ta ba txa kes bairus ki surji la ku prublema gravi di agu, ki pesoas nen agu pa toma banhu. I kes pesoas ki ta mora na baraka ta ba ten oportunidadi di ten un tetu en kondisons pa mora, enpregu. Nton, é ka, é ka kuzas ki ta fika sinjida a promesas. Porque a el, el ta foka na rezultadu. É un algen ki sabe pa aquilo ki dja analiza di tudu del. É ka por acaso ki es ta bater, es ta da riba del pa bater, pamodi el ten kes kualidadi li, Alex. Uhum. Entende? Então é aquela que aposta. Pamodi a el É kel, é kel líder ki ta konfronta Ulisses sen medu, di forma diretu. El faze-l. El faze-l. É, é, é por isu ki el foi alvu di tudu kes kuzas ku sa ta fla li. Bo, pamodi bo, Francisco, ka pode ba ten diskursu ki ta agrada gentis di MPD, não. Diskursu di Francisco é di rutura ku kel guvernu. É ka ku rutura ku PAICV, não. Francisco ka sem rutura ku PAICV. Pelo contrário. Kel-li é Francisco importante. tem um comportamento de unidade. Kel-li é importante Ele porque tem sa uma papia. atitude de ruptura com aquele tipo de governação de porcaria que Cabo Verde tem. Aquele que a linguagem que Minta utiliza, porque me crê hoje um governo melhor para Cabo Verde. Um governo inclusive, um, um governo que está promover um melhor sistema de saúde para toda camada social. Porque tem cidadãos, portanto, que ficam lá com dificuldade de conseguir, portanto, uma consulta, quanto mais um exame que está diagnosticar se doença, que é, que é para médicos, portanto, prever esse tratamento, mode, e o que tem é só promessas. Não é aquele hospital de praia. Quer dizer, tem que bem job, tem que bem job, promessas de Olavo, com Ulisses. Aliás, não se está a fazer um catálogo. Nós daquele movimento que se te apoia, portanto, Francisco não tem tudo um trabalho que desenvolve, que é para catalogar tudo, mas para fazer de alto a baixo. Tudo que as promessas que nesses 9 anos que cumprido, que é para não ter uma plataforma de comunicação que é para confronta, porque nós ali é que a partido, é que a PSCV não. Nós ali, portanto, é um movimento de, de, de sociedade civil que criou a situação de Cabo Verde tem melhora baseado na transparência, na honestidade, menos corrupção. Você tá olhando? E, e ku más agu na torneira, ku midjor saúdi, ku más transporti e, sobretudu, ku más siguransa. Ki sidadãus ta disloka sen medu. Ki bo, pur izénplu, bu krê ba Kabu Verdi, bu ta bai kuandu bu kizer sen medu. Ku midjor justisa, bu sa ta odja? Midjor justisa, midjor justisa é kuzê? Investimentu. Mo bu ten téknikus, má es meste ser más txeu, es ten ki ten midjor kondisons di trabadju. Mi N bai kantu N obi muita propaganda sobri, pur izénplu, N sa ta da izénplu, kantu N obi muita propaganda sobri koza i e kabu di justisa, kampus di justisa, é kel-li ki ten na, na, na espasu ki a UNICV, N ba ku kuriozidadi pa N ba odja. Bu ten uns obras la ki sta bai a pasu di karakol, di tartaruga, i bu ten kes kondisons minimu ki kriadu la, bu ta odja tudu kes propaganda ki ta ki ta podu, bu ta fla, final é istu. Ou seja, bu ten un guvernu di propaganda. Nton, kel-li é kuzas ki Francisco ta ben konfronta-s ku el tudu, el ta kaba pa dirota, el ta dirota ku fasilidadi i talvês É pa primer vez ki PAICV, purtantu, pode ten un maioria kualifikada. Talvez, mas é ku Francisco. O Francisco dja tene meio kaminhu andadu. Ou si bo odja se bazi eleitoral ki el ten, ku diferensa di, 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 enfin, serka di kuazi 11 mil votus. Mas si kel, si por exemplu, na Fogo, es kongrega tudu kes diferensa la, kel otu ladu, Santa Cruz i tudu kes otus lugar la, es kongrega, es bai ku un objetivu kumun, bu ta ba ten dizenvolvimentu na tudu kes lugar la, dipôs di 50 anus di, di independênsia, txeu kuza ki ka fazedu te gosi, bu ta ben odjal dipôs di 50 anus di independênsia, dipôs di 34 anu di demokrasia. Entende? Nton, é nes ótika li ki mi N ta odja Francisco Carvalho. Yeah, ok, ok. Gente, e live fica um pouco longo, mas foi um live muito instrutivo e tudo alguém gosta, tudo alguém está fala ali. E é muito importante não ter programas de que ali, para ter outros programas que ta fala sobre ali que Cabo Verde, nhos ki ta odja live, nhos compartilha, nhos faze post, nhos da opinion. Nhos ka faze ninhun pergunta, N fla nhos pa nhos faze pergunta pa N lé, N ka odja ninhun pergunta di ningen, ma dja sta na fin di live. E un koisa ki. Obi li Alex, ten un kuza ki N ka txiga di fla-bu. Yeah. Bu sabe ki klasi na Cabo Verde ki, ki, ki ten sakrifisius ku kel governu la? Não, xinti, fla, da bu opinion. Olha, para além de professores, que ka foi considerado nada, bu tem classe de jornalistas. Agora o governo, tanto gosta de resolver na ba ataca jornalistas. Que tem que bu djobe kel Carlos Santos. É un di kes midjor jornalista ki bu ten la, tendo en konta se dinâmika, se trabadju, el ta faze-l a rigor, ku izenson. Sô pamodi el sta faze kel trabadju izentu, ku partisipason di sidadãus, kuza dja ba da riba del pa mata. Odja kel otu, N odja purtantu ku ki bu faze na live, El é ka kulpadu. Bu sai pamodi? El bai, purtantu, nun dinâmika di konversa i dentu nun kontestu ki sa ta papiada kes kuza sobri Francisco. El kaba, mi N ta atxa, mi, pamodi mi N ta analiza jornalistas di Kabu Verdi. Sima es tanbe es ta analiza árias ki mi N ta pertense. Ma es, es ta pasau mal. Es ta pasau mal purki MPD, kel guvernu di MPD la, I dipôs el ser un mentor. Mi ta pensa ma própi foi influênsia di un mentor ki ta sta li pa Stadus Unidus, un indivídu sen serventia, ki pô sekretáriu jeral di PICV ba kai na kel grandi asnera la. N ka sen fla nómi di kel indivídu. Kel es fenómenu. A el é só kria konfuzon. Bu sta ntende? É só kria konfuzon, el ta sta sénpri ta kria da lison na se, na se, na se pájina sobri komunikason susial. Má é un grandi asnera purki pirsigi pirsigi jornalistas é pirsigi un pilar di dimokrasia. Não ntende? E si bu kre pa bu organizason kai, bu ba mexe ku jornalista. E dia ki jornalistas na Cabo Verde percebe ma es é kuartu puder na verdaderu sentidu e ki es uni, ninguém ka ta brinka ku es. E es é un organizason ki AJOC ki é forti, Te labanta dja fla, direson di rádiu tanbe dja raprova akilu, i arki tanbe sta ba raprova. I ken ki ta sai mal? É kel veteranu ki Ulisses ba panha ben pô komu ponta di lansa dipôs di el larga-l tudu kes anus abandonadu. Ba kel sinhor foi prizidenti di MPD ao longu di tudu kes anus li Ulisses, purtantu, larga-l ao abandonu. É un otu dirijenti ki xinti penas del, ba buskal pul komu se se asesor. Ba Ulisses ignoral kompletamenti. Ulisses ba buska algen di PLCV e propô komu embaixador. Ba kel kel algen ke di sel, ke kel sinhor, por exemplo, sebe ta vende galinha la pa Sucupira, bu sta ta ntende? Pa sobrevive num dadu momento. E sta dretu. Sta dretu, esse atividade Sta dretu pode fazer, mas sa ta daba exemplo hoje tem onde que Ulisses é mau. Sim, Agora mas... você está bem utilizá-lo e de pior forma, porque aquele coisa de ataca jornalistas que está fazendo. Mas ele e São Francisco, povo de Cabo Verde, não sei da fim de lives a ficha. São Francisco que tem mudança. N ta aviza tudu militantis di paicv ki sta na es pré-kanpanha y já ta kumesa kanpanha, nen kanpanha ka kumesa inda, nu sa ta odja kuza ta kenta dia dia y kel ileison dia 30 di marsu, si nhos kre transformason, ka di paicv nau, di Kabu Verdi, di família di koitadu, di imigrantis, di investimentu na Kabu Verdi pa ten trabadju, pa ten más saúdi, pa ten más transporti, pa ten más oportunidadis pa famílias, pa idozus, pa kriansas, pa suguransa, pa pulísia faze midjór trabadju, jornalistas, pa profesoris, pa enfermerus, pa kes pesoas ki sa ki é dura la ta sufri. Ta luta ku un país ki pulítikus ta distrui dia após dia é só ku Francisco Carvalho. Pa un Tribunal di Kontas ser indipendenti ki ta pode leba inkéritus, invistigason, ki pulítikus ta pode da dinheru pa trás, mo kazu di merkadu di koku, kel 10 milhon Pô, merkadu sa la é ka merkadu, é sa la un lixu. Kel dinheru si ben pa tras, é ta djuda na Kanbra Munisipal, purki kel dinheru é di Kanbra ki é Kanbra ki trabadja, el ki ki faze kel gastu na konstruson ku Oscar. Nton, kuzê ki N krê fla nhos es li é un responsabilidadi di nhos tudu. Mi ku i Dotor Manuel Alves, nos prugrama ki nu ta sa ta faze sénpri é é un mais valia pa povu di Kabu Verdi. Pa nes mumentu li spesifikamenti, só pa un mumentu, spesifikamenti pa skluzividadi Francisco Carvalho nes prugrama, porque nu kre pa otu kanal tanbe ba faze tanbe u mesmu, pa ten dimokratizason, disentralizason, porque nos nu sta li ta kridita na nhos, nu ka sta na pui si, si nu sabe ki nhos ka ta sirbiba, nu ka staba li ta perde nos tenpu. Kuze ku kre fla, Manuel? Alex, eh, N ta xinti onradu te ki bu fla-m dotor. Mas e, se bu ta fla-m komandanti, Komandanti. sabe, você pamodi? Sem dúvida, na Cabo Verde alguém com licenciatura essa tá, tá falando doutor, não é só lá, não outros cabos também. Embora mim tenha quase dois mestrados. Pessoal, vamos fazer um mestrado numa área, tem um outro que está a fazer manca terminal, mas doutor não pode bem ser sem fazer doutorado. Daí que pronto, volta usando termo que bu crê. Deu tempo? Comandante, comandante, ok, comandante. Comandante foi durante todo o meu percurso. Ok, então, Ok? nu ta Um grande agrade, abraço. nu ta agradece que nos tudo gente manhã tem um live que é com mais um vez doutor Ricardo Fidalgo que se também fala sobre esse movimento Francisco Carvalho e nu ta conta com a presença amanhã 2 horas de tarde mais uma vez. da Mérka, 6 óra di Kabu Verdi, 7 óra di Purtugal y 8 óra di Fransa, di Olanda, di Luxemburgu, di Suésia, di Suísa, di Spanha, di Itália. Nton, pa nhos tudu sta na es prugrama li, purki si nhos krê mudansa, é nhos ki ten ki muda. Mudansa ka sta na, na Kabu Verdi, nau. Mudansa sta na kada un di nos. Purki temas di kel-li, prugramas di kel-li, é un prugrama ki ta transforma menti di kabuverdianu pa nos tudu ser asi koezu, djuntu, pa nu faze es mudansa. Mas so ku Francisco Carvalho, purki nu ten ki ten un primeru-ministru. E es primeru-ministru ki ki nos nu sa ta sunha, nu kre un lider, nu ka kre un pulítiku nau, nu kre un lider. Pamodi pa pulítiku, pa promesa, Só se pa na lua. Ka ten, ami nka, ami, ami nka kre ben papia, Emanuel, xa-m fla un koisa li. Nka kre papia sobri Ulisses Correia o MPD perante ora ku ta ben live pa nu pôs un kuzinha más pa la porque gosi li é ora di presidência di PAICV. Porque sinon nu ta abri ala. N kre foka na presidência di PAICV, ki é pa nos tudu da Francisco Carvalho kel power, ki é kel votu, nhos ki é militanti, pa dispôs di kel agó, nu ta ben entra agó na mar pa na pega agó tubaron. Pamodi Francisco Carvalho é úniku soluson di Cabo Verde, ka ten otu. Nu ta agradese nhos presensa, muito boa tarde, muito boa noite. Alex, Ah. Tendo em conta aquele trabalho que nos está fazendo era fazer levantamento de promessas não cumpridas. Eu estou fazendo um apelo, todo alguém que tem dados para mandar. Yeah, nhos obi, gente, nhos obi lá, tudo alguém que tem. Não, me tem um vídeo que já também faz que é de que, que mas que eu tenho ele guardado, que é de Ulisses Correia Silva, que é própria, mas não pode mandar ele. Ok, mandar tudo, tudo, tudo dados para mandar. Sim, para nunca usa nada se Francisco Carvalho ainda que ganha a presidência. Nunca se também perde tempo com com bem ataca o Ulisses para aquela que vale a pena. Nem MPD que se te liga coisa de Ulisses conta mais amigo. Então, e não te agradeço nhos tudo nhos presença. Amanhã que nhos perde 2 horas de tarde da América, 7 horas, 6 horas de Cabo Verde, 7 horas de Portugal e 8 horas de França, de Holanda, de Espanha, de Portugal, de Portugal, não, de Holanda, de Suíça, de Suécia, de Noruega, Dinamarca, tudo nós para nos assistir esse live amanhã com o doutor Ricardo, já pôs essa foto para nós hoje. Ricardo, Ricardo, doutor Ricardo Fidalgo, kel, kel cartaz li, gente, nos conta com a presença de nhos tudo, nhos para ali, põe nhos ele, com a presença de nhos tudo. Manel, não esqueci de mostrar uma coisa, mas já está no fim, nunca só mostrou, mas queria te ficar para outro lado. Ali, Ricardo, ali, se nhos só essa foto ali, então, amanhã não te conta com a presença de nhos tudo. Um beijo para nhos tudo, gente. Cabo Verde no nosso coração. Cima aquele símbolo de Francisco, assim que é para não fazer, para não abraça, companheiro. Thank you, thank you, thank you. Deus que nós. Thank you, thank you.